Paradies, oder? Dann, dann. Was gibt's denn da noch? Assaultron, schaut aa gut aus. Takahashi, Takana, Liberty Prime. Power Armor, Power Armor, Raider, Institut, Institut, Supermutant. Ja, Statue, nö, nö, nö. Nö, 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 nö. Das zerstört alles a bissel so diesen Hafen-Flair, gell? Bla, bla, bla. Ja gut. Warum auch nicht? Eine Barriere. Okay. Aber wart einmal. Barrieren? Elektronisch, Institut, Vault, Bank. Was gibt's in der Bank? In der Bank gibt's alles. Mit leere Konten musst dort immer rechnen. Wart einmal kurz. Wo kann ich denn das anheften, dass mir das a bissel... Na. Da vielleicht? Na. Nervt. Freddy Fears House of Scares, na bitte. Ja, das schaut so richtig geschlampert aus. Genau meins. Also schlampig, gell? Grass, kann man das da? Na, also bitte. Schaut ja noch gar nix aus. Dann hab ich aber da was gesehen. Festival. Oh. Weihnachten. Weißt du was? Mit der Deko schließen wir da an. Na perfekt, na perfekt. Jetzt haben wir's beinand. Was ist denn das? Smoke? Was? I don't know, was das is. Ach so, was ist das? Oh, das ist doch. Bitte net bes sein, aber das sind Dinge, mit denen kann ich mich stundenlang befassen. Das haben wir auf dem Tisch. Noch besser. Das Schild schaut ja wirklich, das haben sie in Fallout 76 auch im Intro, oder täusch ich mich da? Weißt was? Ich werd einfach hergehen und das später montieren. Jetzt da werden wir uns einmal mit anderen Dingen befassen. Nuka World, was haben wir denn da? Das müsste eigentlich für Nuka die größte Freud sein. So. Nuka World, dann mal da her. Was haben wir denn da noch? Mei, der ist so putzig. Ein Cappy ist ja wirklich putzig. Ah, der Corki. Das ist das Gleiche. Cappy, Corki, das ist das Gleiche eigentlich. Na komm, wo bist denn, Corki? So. Wegweiser, den brauchen ma eigentlich net. Ah, wart emal, das muss ich ja nochdrahen. Exit. Braucht ma net. Informazione Bombone. If you spit from this ride, you may be removed from the park. Okay. Gut, dann tun ma das net. Wir wollen ja a bissel braver bleiben. Dieses Mal. Aber nur dieses Mal, gell? Wäh. Nuker, Löscher, Renner. Ah ja, das ist der Spülschas da. Tickets. Kiddie Kingdom. Na, den bauen ma später dazu. Na, voll geil. Was, was, der landt da hinten am Bus zu, wie schau. Gut. Dann haben ma da auch gleich einen Müllkübel, Mistkübel, wie man bei uns sagt. Einmal. Drei werden wohl reichen, oder? Für 20 Siedler, haha. Was ist das? Nuker-Flagge, okay. Wandschmuck, immer geil, immer geil, immer geil. Was haben ma denn da Sonstiges, ha? Jetzt kommen ma genau dort hin, wo ich hin will, schau. Da die Siedler ja alle blind sind, werden ma da das da her tun. Dann möcht ich schauen. Ah, da ist die. Bin ein Trottel. Bub, denk a bissel mit. Nö. Ja, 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 ja. Wart einmal, wann wir hergängen und den Quagel da her tun, könnten wir eigentlich den Quark noch da her tun. Und wir hätten dann schon so einen gewissen Hafenflair, den ich haben will. So. Na bitte, na bitte. Es fehlt eigentlich nur mehr so a komische, du weißt ja, du kennst ja das eh, was so bei die griechischen Häfen zum Beispiel siehst, so in die kleinen Ortschaften, ich weiß nicht, wie das ist, aber wie ich vor über 20 Jahren, na, 15 Jahre ist her, nein, eh schon 20 Jahre, wie ich da in Griechenland war, diese kleinen Hütten neben Meer, wo's die, na, hilf mir, die Oktopus aufgehängt haben zum Trocknen lassen. So, damit du gleich weißt, dass sich da spielt. Was hammer denn da noch? Wart einmal. Ich glaub, das wird ein bissel länger dauern, die ganze Geschicht da. Dann hammer irgendwo einen Teppich, was ich gesehen hab, der Moral net gibt. Na gut, dann gibt's halt keinen Teppich, der net Moral gibt. Super. Die Bruderschaft, die brauchen wir sofort. Ja. Was soll ich da sagen? Und sonst ein Todeskrallenkopf. Uah. Ja. Sehr interessant, sehr interessant. Ja, ja. Uah. Schaut geil aus. So. Naja. Ich glaub, das könnt ma dabei so lassen, ha? Wart mal ganz kurz, wart mal ganz kurz. Wir haben ja zig Milliarden Ideen. Aber das ist ja alles Institut. Das schaut aber scheiße aus, ha? BZW, ich mein, es schaut nicht so schlecht aus, aber ein Strandflair gibt's halt keins. Also was, ich stell da so ein Institut-Laborbucht hin, oder was das immer sein soll. Kenny. Weißt was? Eine Idee. Jetzt hast du mich auf eine Idee gebracht. Wo ist da irgendwas? Also da sind ja nur die Güterwagen, die brauch ich ja nicht unbedingt. Ich brauch nur was Kleines. Dann was ist denn? Weißt du was, da drinnen, wenn's da mal richtig runnerbrennt, die Sonn, dann willst du da auch nicht aufs Häusl gehen. So, vielleicht. Einmal. Zweimal. Da müssen wir aber mit denen dabei wegfahren. Ich stell den dabei da her. Dann brauchen wir Böden. Böden, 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 Böden. Einen Boden. Na, brauchen wir nicht. Dann brauchen wir da seitlich eine Wand. Das ist eine, so eine. So. Genau. Dann da her. Das wird wohl reichen, oder? Aber da hab ich keine Mittelwand. Wurscht. Du wirst schon sehen, die Symbolik wird es zeigen. Warte mal, wo ist denn der Scheiß? Da. Ah, das hackelt da nicht ein beim. Das müssen wir anders machen. Ich wollt eigentlich da grad zwei Scheißhäuser herbauen. Leider geht das nicht, wie du gesehen hast. Die Schisshüsslern könnt ma dort hin tun. Wart amal kurz, wart amal kurz, dass ich da jetzt net irgendeinen Schas andra. Na, wir werden da einfach hergehen, schau her. Wir werden das ganz dezent machen. Danke, Spiel. Ja, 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 für die Maßnahme, was ich brauch, was ich benötig, reicht's. Ja, genau, erst. So. Ja, aber wieso hackelst du da net ein, ha? Hätt ich schon mal erwähnt, dass mir der Baumodus ab und zu ein bissel unsympathisch is? Da vielleicht? Aber wieso geht das da net zu? Das kapier ich net. Ah, das is wieder zu groß. Sag das doch gleich. Weg damit, das schaut ja so scheiße aus. Dann müssen wir das anders machen. Ich bin ja eh flexibel. Ich bin ja da eh sehr flexibel in meinem Tun und Sein. Du sollst Ecke. Ja, das haben wir grad probiert. Mach mich net narrisch. Ja, selber schuld. Dann stell ich da jetzt da barhart. Da bin ich so wirklich barhart, gell? Schau her, wir werden dieses Stück da einfach verlängern. Danke, Spiel, für deine etwaige Aufmerksamkeit. Genau. Dann schnappen wir uns da so ein kleines Hüttchen. Einmal. Ich glaub, das reicht. Dann müssen wir das Ganze ein bissel einzäunen. Na, das geht sich wieder net aus. Ui, das geht sich da aus. Perfekt. Schaut jetzt zwar nix gleich, aber für das, was ich brauch, reicht's. Da kann man vorbeigehen. Dann gehen wir her, drehen das da ein bissel noch um. So. Gehen da durch. Nehmen den Schas und stellen das so ein bissel nach. Muss ja net ordentlich sein, muss net synchron oder, ja, so Ja, a bissel verkehrt und a bissel schief darf sei. Auch kein Problem. Dann kommen hier Wände rein. Und zwar, wart amal kurz, wart amal kurz. Machen ma dünnere Wände. Einmal, zweimal, dreimal. Dann brauchen wir dich hier. Genau. Dann stell ich dich auch da her. Dann haben wir irgendwo Türen gehabt. Wo sind die Türen drinnen? Da net. Lagerhaus. Da sind se. Ich würd sagen, ja, das reicht. Das müsst ihr nur schließen. Einmal. Zweimal. Wo hab ich das jetzt vorhin gesehen? Kannst du mir noch mal helfen? War das da unter Sonstiges drinnen? Ich hab da grad vorhin ein Goldscheißhaus gesehen. Wo war denn das? Ach so, wir nehmen das. Bingo. Genau, dann machen wir da auf. Entschuldigung. Ich sollte anfangen, nicht mehr so lange aufzunehmen. Weißt was? Das Ganze könnt ma a bissel verzieren. So. So. Ich brauch das aber trotzdem nochmal. Na, da war ja. Einmal. Bitte net böse sei, aber ich hab dahingehend meinen eigenen Humor. Wart einmal kurz. Ja, das geht. Genau. Da kann ma einigehn, hat ma schön Platz zum Umziehen et cetera. Dann kann ma da aufs Häusl gehn, da kann ma sich waschen. Und was gibt's da noch? Spender, keine Ahnung. Das is auch a Spender. Was tut der spenden? Naja. Nachttisch, okay. Also, dass so ein Nachttisch ausschaut, das hätt ich mir jetzt net gedacht. Theke, bla bla. Bla bla bla. Gut, und dann gehn ma nochmal um zum zweiten Gebäudchen. Genau, da machen ma das drüben das Gleiche. Ungefähr, den stellen ma, oder den setzen ma ungefähr da her. Muss net alles gleich so, ja, es darf schon a bissel. Wir leben ja mitten in der Apokalypse, da kommt's net unbedingt auf Geradlinigkeit an. Perfekt. Perfekt, wir haben zwei kleine WCs geschaffen. Haha. Wart einmal kurz. Na, herst, das sieht ja aus, gell? Einmal. Zweimal. Dann gibt's unter Sonstiges, na, unter Deko, glaub ich, war das drinnen. Gibt's nämlich noch irgendwas, was ich gern haben möcht? Weil das ist so schön dazu passt. Genau, einmal. Ich will das da. Das geht net. Wurscht, dann tun mer's da in die Ecken. Einmal Kerzen. Zweimal Kerzen. Schön. An Grill neben em Scheißhaus, ha? Das wär's. Wär mal ganz was Neies. So. Perfekt. Haha! Schurkenpack, eich wer mer's schon zeigen. Ja, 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 da bin ich schon zufrieden, hörst. Hörst, da bin ich schon zufrieden. Gut. Na, bitte. Ja, perfekt. Und die Sache mit dem Klo ist auch fertig. Schön. Wart mal ganz kurz, dann haben wir da noch. Wir werden das Stückchen da um auch noch ein bissel verlängern. Naja, viel können wir. Ja, ein bissel was können wir noch bauen. Dann gehen wir da nochmal auf, wo war denn das jetzt? Da, Sonstiges. Dann verlängern wir den Scheiß da um noch ein bissel. So, schau her. Perfekt. Naja, wegen einem WC so einen Aufstand machen. Das ist doch wirklich schlimm. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Warte mal kurz, was haben... Ah, irgendwas haben wir da jetzt gedacht. Deko? Da war das drinnen. Schaut stark, schaut, gefällt mir. Trotz dessen, dass nur Scheißhäuser sind oder wunderschöne WC-Angebote. Ja, lassen wir das Thema. Dann is halt a bissel schief, aber is mir eigentlich a wurscht. Wie gesagt, wir leben ja da in der Apokalypse. Hä? Ja, is ja alles noch recht gut und schön, aber sich leider ein Übergang nimmer. Is wurscht. Schaut gut aus. Gefällt mir. Gefällt mir wirklich net. wie ich's schon einmal erwähnt hab, ich steh auf so Öllampen und so en Schas. Die verstecken wir da hinten. Dann gibt's aber da noch Bereiche, die man mit Öllampen abdecken kann. BZW Öllicht. Ah, das passt da wieder net eina. Doch. Ich glaub, da is irgendwas im Weg. Wurscht. Ja, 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 ja. Kann man die da außen montieren? Montieren, das hört sich so deppert an. Ah, einfach nur uffeklicken, weißt? Und wie du siehst, ich war ja recht fleißig in der Zwischenzeit, ich hab ja viel gesammelt. Wow. So. Ach, schaut das gut aus. Gefällt mir. Ja, voll geil. Voll geil. Sowas gefällt mir. Nur wie wir das mit dem Strom machen, bin ich mir noch unsicher. Wie wir das mit dem Strom machen, weiß ich noch net. Da bin ich mir echt noch unschlüssig. Was ich aber ganz bestimmt weiß, und das zeichnen wir uns fürs nächste Mal an. Warte mal. Das bauen wir da her. Allzu lang können wir eh nimmer bauen, aus einem einzigen Grund. Wir brauchen dann nämlich etwaig ein paar Dinge. Um das weiterzumachen, was wir brauchen. Und drum geh ich ja her und bau das da hinten dazu. Die Dinge, die wir jetzt schnell anzeichnen werden, Ja, das werden wir extra noch zeigen. Die Red Rocket hab ich nämlich schon auf 100 Prozent Moral gebracht. Kann man das so sagen? Prozent? 100? Ja, auf Stufe 100 halt. So, das werden wir uns jetzt einmal nur anzeichnen. Und zwar, wir bauen uns da auch so was Ähnliches auf, aber nicht in der Größenordnung. Haben wir noch genug Beton? Ja. Schau her. Eins, zwei, drei, vier. Machen wir fünf. Was geht widder net? So, genau. Dann mache ma des so. Dann Energie. Dafür brauche ma eigentlich nur den da. Da kummen dann eh noch Wände um. Und wir benötigen einige Hundekäfige. Hä? Ich hab mir gedacht, die kannst bauen. Was is denn los, Spül? Hä? Also mittelgroß. Na. Wieso gängen die Brahmin? Ach so, das hab ich eingesteckt. Ja, logisch. So. Mirelurk, Red Hirsch. Todeskrallen, das brauchst du net. Wir müssen ja wirtschaftlich denken. Na gut. Ja, stimmt, das geht ja nur dann bauen, wenn's das alles eingekramt hast, eingepackt hast, gell? So. Da müssen wir nochmal in die Abteilung Energie. Da müssen wir nochmal in diese Abteilung. In diese Abteilung. So, da stellen wir uns einen her. Zwei. Zack. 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 Und die ersten Brahmin dürfen dann schon kommen. Vielleicht machen wir uns noch einen zweiten Käfig. Brahmin-Käfig, mein ich jetzt da. Na, schauen wir mal. Lustig wär's. Und Zeit hätt ma. Daher vielleicht. Nochmal. Nö, brauchen wir Stufen. Da gibt's so kleine Stufen. Wo sind die drinnen? Die sind da. Genau. Na gut, bei unsere Siedler bin ich mir da net so sicher, ob die das kapieren. Weißt du was, wir lassen das einfach so. Da machen wir zu. Dann machen wir da noch kleine Zäune her. Machen wir das da her. Wir machen das da dazu, schau her. Ja, weil dann da sparen wir uns die Wände. Und Stahl hätten wir wirklich genug. So. Ja, perfekt. Und dann später, wann ma die Zutaten haben, das werren ma uns glei markieren. Wo war denn das jetzt da? Käfige. Kleine Käfige. Q. Q. Genau. Razorgrain. Nemme ma aa noch mit. Perfekt. Hä? Was war jetzt? Wieso laaft denn der jetzt so langsam? Na gut. So, und da is jetzt er schon wieder. Auf den hab ich die letzten, nein, in der Bauzeit jetzt hab ich auf den viel vergessen. Aber schau dir was gleich, oder? Da kommen dann die Hunde und die Katzen her, die Käfig. Und das passt. Ja, ich glaub, das war eigentlich a wunderschöne Aufnahme. Wir haben alles, wir sind noch lang net fertig. Das is ja das Problem. Und das werren ma aa so lassen, das werren ma a bissel aufpeppen, den ganzen Schas. Dass sie, ja. Dass die Wiene Titler glaubt, sie is mei Lehrmensch. Aus. Und ja. Ah, das schaut gut aus. Ja, das wird noch richtig, richtig hübsch. Bin ich mir sicher. Und wie gesagt, man könnte. Na, das machen ma alles da herüben, das machen ma alles da. Da is zum Amüsement. Dann machen ma da hinten irgendwo noch ein Dings zuwi. Einen, wie heißt's? Irgendwo da hinten an Slocum Joe und ja, dass ma da a bissel was gleich haben und dann möcht ich später, wirklich später, vielleicht generell nach der Hauptgeschichte oder beziehungsweise wann ich mit meinem Durchlauf soweit fertig bin, kann man noch immer hergehen und sagen, man baut weiter die ganzen Siedlungen aus und hin und her, dass ma uns das als Bauepisoden für zwischendurch einmal, wann uns grad was danach is, da a bissel was aufpeppen und hin und her. Du weißt eh, was ich mein, gell? Also dann, ich wünsch dir derweil was. Danke nochmal für deine Aufmerksamkeit, falls dir der Quagel da gefällt, den ich da mach. Nette Aussicht. Ja, danke. Warte mal kurz. Ja, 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 sag ich dir aa net nein. Also dann, wart kurz, weil ich net so bin, schau. Also was, der Preston is eh net so hübsch, wart kurz. Warte da. Er is so putzig. Er is so putzig. Und mit dem Bild bis zum nächsten Mal. Baba. Nein, Preston hab ich jetzt gebraucht. Haha. Ah, wirklich, Hund, putz di. Was is schon Flä?